Изменили здесь вообще вид режима, сделали несуществующий вид режима, штрафной изолятор. Анализеран, конфликташ ца хилийтаран центро зорбане яьккхина Къилбаседа Кавказера бусалбанаш Оьрсийчоьнан набахтешкахь цӀе йолу доклад. Бакъонашларъярхоша дийцарехь, ислам дин лело тутмакхаш нийсонан бакъо яйар ловш бу Оьрсийчоьнан колонешкахь. Кхечу тутмакхаша хьовха, администрацин белхахоша а латтадо царна тӀехь Ӏазап, етта а етта, хьийза а бо. Адамийн бакъонаш талхор хуьлуш ду ерриг Оьрсийчохь, иза хуьлу дӀалаьцначу минотехь дуьйна таллам бар чекхдаллалц. Цунах лаьцна хьахийна докладан авторша къамел динчу 30 респондентах эхано. Уьш бу Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан, ГӀебарт-Балкхаройчоьнан бахархой. С одной стороны, это, конечно, фактор чеченских войн. Цхьана агӀор федерал таӀзарш кхочушдечу сервисан белхахой Нохчийчуьрчу тӀемашкахь а, Къилбаседа Кавказехь дӀахьуш йолчу контртеррор операцешкахь а дакъалаьцна нах хиларан фактор ю. Цигахь леринчо Ӏаткъам бина оцу нехан синкхетамна. Цигахь тӀом бинчу нахана моьтту бусалбанашкара, къаьсттина Къилбаседа Кавказерчу нахера схьаболуш кхерам бу. Цаьрга тешам боцуш, кхоьруш, мостагӀаллица хьоьжуш уьш. Кхузахь динца а, къаьмнийн башхаллашца а йоьзна фактор юкъарйоккха хилла дац. Иза шеко а йоцуш йолуш ю. Он присутствует, безусловно. Дин лелорехула дискриминаци яран масал ду футболан фанат Свиридов Егор верна таӀзар токхуш волчу ГӀебартойн-Балкхаройчуьрчу Черкесов Асланца хилларг. 2019-чу шарахь 7 баттахь сов латтийра иза Енисейск гӀаларчу гӀудан изоляторехь. Красноярскан кхело низамца догӀуш лерина иза. Оццу хенахь оццу ШИЗО кхечу тутмакхе ши кӀира сов даккхийтар Ӏазап лерина оццу инстанцино. Докладехь билгалдаккхарехь, чубоьхкина нахана гӀело ярехь кхин цхьа Ӏаткъамалла ю колонешкахь лела лахарчийнаш лакхарчарна муьтӀахь хиларан къепе, иерархи, тутмакхаш сибаташца я касташка бекъар. Лахарчу касте нисбелларш дукхачу хьолехь хьийзабо кхечу тутмакхаш, дийцира Сокирянскаяс. Одним из выводов нашего доклада. Тхан докладан жамӀех цхьаъ ду тутмакхаш тайп-тайпанчу хьелашкахь хан токхуш хилар. Тамашийна делахь а, уггар дика хьелаш ду Къилбаседа Кавказехь. Таллам бечу хенахь я иза болабаларе лаьцначунна Ӏазап а, ницкъ беш хилар тидаме эцча. Амма стагана колоне дӀакхаьчча, гӀоле хета цигахь шена нисдина хьелаш. Цигахь яц дискриминаци я динца, я къомаца йоьзна. Кхечу регионашкахь хьелаш тайп-тайпана нисло. Иза доьзна ду динчу зуламан барамах а, колонин рожах а, шех адамах а. Тайп-тайпанчу набахтешкахь хан такхар тайп-тайпана хуьлу тутмакх. Иза доьзна ду колонин администрацех. Цундела олийла дац массанхьа вон ду, амма дискриминацин фактор хиларх лаьцна дуьйцу бакъонашларъярхоша, тхан респонденташа. Опрошенные нами респонденты. Федералан таӀзарш кхочушдаран сервисо цкъачунна тидам ца беш битина бакъонашларъярхоша бина таллам.